What's up guys, kembali lagi di channel PK Official dan gue PK. Di video kali ini gue cuma bakal mau nge-share skin pack PK di GTA San Andreas coy. Sebelum itu jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu. Dan maaf banget karena gak ada intro. Gue jual lihat intronya gue hilang, jadi biar aja lah. Dan langsung aja kita ke videonya coy. Di sini nih skin pack PK ya. Nah sini ya. Oke, kita kesini. Nah ini dia coy, mantap gimana kan. Dan kalau kalian mau download, linknya gue taruh di komentar ya, di pin komentar, oke? Kalau gak di deskripsi namanya. Dan ini keren banget cok, gimang ya. Dan mungkin gitu aja dulu video kali ini, karena gue cuma mau nge-share doang ya, skin pack PK. Siapa tau kalian mau gitu ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you next video, dadah guys. Dan oke, nanti juga tutorial pasangnya gue taruh di deskripsi ya, oke? See you next video, dadah. Oke guys ya, kita mantap kayak gimang. Dah guys.